Nkoruka enyaroka nche. Kwani mama ore? Aye tori mama, tata naye ogokwana, tata nkwanere, tata nkwanere aye naye naye nkoigwa bweka, nkwanere aye ntete kogotegerera, aye kwana, nte ng'aki ngokora, kera egento nkoigwa, mama aye aye kira kiri. Egento eke ntagete ngotebie omwana one ng'eke, aye bono tobasa gokumia omwana oria ng'a mbobare, omwana oria igo mbegete chimita chionsi buuya, omwana oria mpaka namoe enamba yane ya esimi inche inche sokoro yaye misati. Nkamotebia, Gokorora kende gionsi ogokorerwa ekebe iga, genda iga aria echirani eria yao moino iga aria ase abwo ase momenyete, ong'akere esimi ontebie ng'a sokoro ee, igwa egento kegendererete igwa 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 igwa, erinde ng'ire egetambokero. Igo omwana oria iga are ase amaboko are boronge, naende kare ase ise egento nkiagochi komokorera kende kiao, omwana oria iga abwate enamba yane, agatwara mpaka enamba ya ng'ina korwa. Oyio ore nyoko bono kwangire okorokwa omoiseke, nkumi ng'a aye bono ndi kwaba omong'ina, oyo bono, bono aye omobiarete. Inche gete kera ngotebia neke omwana one, gaki kwarenge gwancha egento keria okare ko kobeta otagoke otagokeira onye ase eng'encho tina tinanakorora naende naende nakoo tinakorerete kogosiba kende, lakini ekorekana ng'a chisabu echio okare gotara echi chiachakire koko goko yaani gokobeka isiko ya eraini. y'omochie oyo. Mama, mama naki egento eki ngosiba, mama bweka onchandete iga. Bono tiga bono ngotebie iga, gaki kwarenge gwancha omwana one bono tiga ntumie erieta gaki, ontegerere buna inche iso. Omwana one irana isiko aa, irana isiko aa iga, erinde ndagopanga buya ase eng'encho nintagete ngopange buya, omanyete moibori taiyo okoragereria omwana oye, moibori noche enchera okorwanerera omwana oria oo. Noche inche okomorwanerera omotagete, na inche nabo nainche ngokorwanerera na abana bamino boigo, na inche nkobarwanerera. Igo nkoboganeretie amaya, buna oganeretie omwana oria oo amaya. Igo, enchera nkoganeretie nintagete ochiche iga iga, erinde ngambe naye buya buna buna nakoirania iga nigo nataka togambe naye buya iga, rero marogoba, togambe nkobeke buya omwana one, egere omanye ng'a kai ense erigereretie. Oyo ng'ai bono arwera rende? Oretire kare ebitina, agochia kore gokwana naye, ochire, otete kong'ea gosegete tata, ng'a namoraneiri bobe ntarakwana. Baba naye! Eh. Tiga ngotebie iga, oyo nyoko, gwancha embwanchane na nyoko onde takayoka rande, oyo nere ngase gokoigwa ng'a oyo otari koigwera amang'ana a ng'ina, ense nere ekomogambera. Naende ekero okumbora agateba ng'a ng'a lugha ya mama, tari goteba ng'a lugha ya baba, yaani ng'a omonwe omwana akomanya na omonwe o ng'ina tari omo tari omonwe o ise. Igo omo omonwe o nyoko, nyoko nere ogo nere oko nere okorerete korwa inse mpaka kwabeire iga. Iga amatuko aya atato nasukire korwa iga mama ogochenchire pi, aya atato iga nasukire korwa nka gwachenchire pi bono okare gotogia mama, achiete akaba omoyia bono kwamosansera korwa risakara ime, bono oyo na omonto omoyia, bono ne rireka ria korwa yeso, okay aisuru tori motwe. Omwana oyo, otagontegerera. Igo ninche nkogamba gose nyoko okogamba? Omochie oyo noyo noyo misati gose noyo marisera? Omochie oyo noyo misati. Igo ekero ngokwana gwantegerera. Igo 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 ntagete rero, tintageti ogende chisafari echi chiaye gwateba okogenda, nachicancelire naende onyigwe, tobasa kogenda ande onsi rero. Egento ogokora nyancha amate akorera. Nabo oranyore abanto baria agotebi tibare gocha nabarabwo abasani baria baye ne chianti chiaye bamofeerie. Ng'aki aye oroche? Tokwana mwabo chiko moriki by the way nabo oranyore bamofeerie Inche aye. ng'ende mwabo, nkaninga nkwenda mwabo, Nyamusi. Omonto bwanchete ogokora kende gionsi okoba yaye, bono Bonsi. aye okorora. Ng'aki bono ogokora? Eh? Rusia emoyo ogende igo mwabo, ogende ochie komochekia. Nabo oranyore kende naende kiamonyorire. Naende nki kiare komanya ki twakwanete tokaigwana? Oroche nare serious nainche? Naende Namwanchete omanyete- mocha gonkorera iga? Naende bono aro ng'aki agocha nyora mama taiomete inywe. Mama ne ejumuiya ende Aa naki ogende ne twaigwananete? Tiga korera gaki nyanchama, bono inki okorera tiga korera. Onchomba agochesa na obongo bwane. Tiga korera egento ogokora tiga korera. Onchomba nagwanchete by the way onye tomaeti, nagwanchete. Naende bono orachaka korera iga orere omonto naende ah tiga aye konya korera, sawa? Eh, tiga aye korera. Onchomba ongoseire. Omanyete okogosera, lakini bono chinsa nchire ero manya, saa hii saa tisa, nsa nchire Nkai ero, are. nsa nchire ero. Saa inne mama omoganyire oroche ochire ekiombe, nkai are. Agotebia saa inne, naye ore sure nagotebia saa inne? Saa inne antebete, totari inche twakwanete nere. Aria Mpaka ore to make the matter more ase ang'akire esimi ontebia saa inne, saa inne chinsa ngapi? Ere omonyene ogwakire esimi ogotebia saa inne? Ee, echinsa ngapi? Saa hii saa tisa. Aye oroche enyomba eye nero. Oroche omonto inche nang'anchete. Lakini aye onchumba Inki nawanchete. akowesteri? Takowesteti nawanchete baby, nawanchete. Lakini toramoa time, atacheti goika saa kumi na Taimwereri, mbili. taimwereri Atacheti nyabusu goika omonto saa kumi na mbili, rirorio tomanye goteba ng'aki tari gocha, tiga konya korera igo gaki. Toende egasi, onye aba bamoferi juu aroro bono nanya kobera nyomba, tari gocha bieka, naende buna mama ataiyo bono torochi abwo mbuya, labda anaweza kuja eye nabo arache nyore nogochimanya. Toramanya ngocha are, nyonchomba mpaka ache, oria ase mpaka iga iga atete gokoira rituko riria, totare komanya bono riria akoire, lakini yaya naende tare gokoira mama ataiyo, etinyia amariga twende gochia moino, tonya korigereria etibi gose nekomoa. Aye twende aye tiga naye konya korera okonya korera omosacha. Naende omosacha okorigia obwate egasi, bwate chibesa, bwate ebitoki, erende tochi gochandeka. Nabuya ebi ntagete kogotebia iga, na esaruni tobasa gotiga, yaya buna agokoira motebi inche aa noo ntererete amagoko ane, na inche nkogenda nagokora iga, egere nyore eyane ya mofuko. Nkarenge arache akogorere amaguta, eh? Mbagokong'aina korwa paaro akong'aina akogorere akogorere agoika iga are gakoa abana babere agoteba ng'a naye kare igorera rero amaguta. Eh baba omwana one, kwanyora naye eyao ya korwa saruni kwanyorire amisini, nere gakoreta emichi abeire emi na amisini, mosomereti abana, eh? Mosomereti abana oroche? Ontebie ogende sino ochie koa nyoko stress, bono iga buna aruete amatanga achandegete, mbane ebesa eria ya erongori naroche ng'a inche tiga mbwate eria yane ne bamura batwatanigete, Nkamomenterania yonsi naye genda nero inche nki nare gocha gokorera, eh, timbwate chiombe chiane ngokama ngotaurera amabere, nkabuga bwata nkamomenterania ere tiga agende ache aakore naende okorire ebiasara biria biaye, eh, bono buna gontebia ng'a ogende ase igo no igo igo nere ongoria naye ogochi kobwatia, nki rende bono ogochi gokora ka? Eh, tiga na amang'ana ase ageni, sagini ere tiga adeal na abaiseke abwo baye arore nke monto gose enyabeta, inche bono tindochi tintagete komochorera kwanza, yaya. Onchorera mogaka chianga echi chiome, amang'ana ayio are mogaka abange chianga chiaye agende pi obogisi kweriasi. Akoenda jumatano next week eh. Ntaete ana gochibanga mba nomanyete mogaka nentabanana, agoika rituko riria achake iki baas, biasara ebi nabio ntatageti, achake gochipaki bono iga iga chiichore, buna rituko rigoika amotebi ng'a pi obogisi agende. Na sagini, ntaete gochakera mambia nere achake koenda arari, eduka mono, amang'ana ayio aere iga. Nigo gwateba okoenda saruni? Mba nagotigire ere okoba chianga chiane chia mwango. Bono naki gwatagete nkore gaki baba omwana one? Mba nomanyete ng'a naye mambo yote, oroche chiria netwegete korwa iga aria chionsi pi onye otasibia, naende igo torakora. Naki otagete bono? Ota mambia aye bono genda saruni kora ebinto biago. Gwatagete ontigere chianga nchake nyatichi, bono nki eke, yaani nagwe gwechanda isiko naende kore ororo, aah haitawezekana haitawezekana. Omanyete omong'ina, egento kiaerana erana naende twaichana kemonto iga, ekwende nere nanyore engiya iga aba aba abarianchichere engiya iga ase esimi. Omanyete riria oyonde achete iga nyakundi, omanyete nachete akaaa agantebia ng'a ngontomera are gento geke iga egekorabia omochie. Basi Chibesa bono natomete 200. 200? Eh, 200,000. Siringi mi- Elfu elfu mia mia mbili. mbili. Akobekera elfu mia mbili. Chirema. Omogaka misacha ekeene. Ninche are nkobekera tata. Chirema. Agakobekera gose inche are nkobekera ebesa eye. Akobekere naki agokobekera nyakundi iga achete iga nkaenda ngachia kogora enyama agatebia omo tata omino ng'a nkomoa ore chibesa. Nantebeti ninche nkong'a arenge iga egete enamba chibesa inche are nkobekera. Nkwarenge iga nkwenga ekero agotebia tata omino ng'a nkomoa ore chibesa Mwanyora ntene. nkwarenge oo. Mwanyorante na nyakundi. Ntwarenge na nyakundi etown? Eh. Aye manya ng'a ntwarenge nere. Eh. Eh bono. Akagotebia bo. Eh. Bono rirorio ayio naye aino. Eria Lakini inche agweta. egento Igo nyakundi nachete aa? Haa! Wa! Inki motantebeti inki motarakwana ng'a nyakundi nachete aa? Ase ninche achete korigia? Nyabeta.